ya maũvoo. Etha mũndũ nĩwaemanwa na ũla ũngĩ, either mũtumĩa na kĩveti kyake, ndwaĩlĩte kwosa mũvanga, kana kavyũ, kana mũtĩ, kana nzĩa ya kũmũũmĩsya mũndũ ũsu ũngĩ. Ngai nũleete kaũ, atwĩĩte twĩthĩwe na mũuo. Itho ya maũvoo. Andũ ma Kanzoka, mũtinĩe ũsĩ wa Kĩvou. Mbongi ĩno ĩtatananĩtw'e na ũsĩ ũũ nĩvo yũthelea. Nyie nĩneekĩie vaya Ndalanĩ, na nauma vu nathi vaya kya Nundu. Na andũ asu meekĩa kĩndũ kĩmwe, syana isyũminwa nĩ vangi ũsĩnĩ. Mĩsyĩ nĩĩendee na kũvalana. Mbesa ila syũnenganwe vau kĩthangathĩ kyatavwa, ve ũtethyo o na ũmwe syĩtonya ũtethya andũ teka kũvalany'a mĩsyĩ. Itho ya maũvoo. Vaa kwa stock kwa Katheke police, nĩvo ve mũno mũno imbiti, ona iũkua nginya mũthenya. Iũkua ona syeethĩa syana ithĩĩthya nĩ ũsembanw'a mũno na imbiti nzaũ. Itho ya maũvoo. Barabara ino igũkũrĩ ina irikũ, tondũ nginya ngari cia cukuru iria ciĩtagwa mbathi cia cukuru, iria wĩgucaga igĩtwa mbathi, hakuna gari inaweza pitia hizi barabara. Hakuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Oie nĩwookie kwakwa, angwanĩsye kĩlo 2, nĩanenge mbemba, nake ota mwee. Ĩndĩ o tendee yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũkyũkũka wakwa kyũmbe akwa ndĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo, nĩmakomie, na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaiwe twoka vaa Kĩtui. Mendee na witi, kakavĩte nako nĩkatũtw'a. Itho ya maũvoo. Yu tũivithũkĩiwe kũyũ kwokya nĩ mbiti, na syatũma asara nene, yĩw'oie. Watinda ta mwĩthukĩĩsya nĩ wa kwambĩlĩlya matukũ 24 ma mwei wa 8 mwakanĩ wa 2026, na nĩ saa 1 wa wĩoo sasa ũkwata itho ya maũvoo kũlika mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Kwa ũmwe yu ĩtina wa kwĩthĩwa na mĩthenya 55 ya kũneena ene nthĩ na atongoi, kwa vamwe nĩtũkwatĩanĩie kana no nginya tũũngamye na ũkwata mbau mũtongoi ũmwe wa ngalĩkonĩ ya ũvingani kenda kũsindana nake President William Ruto nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte wa mwaka wa 2027. Kĩĩ kyawetwa nĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua aineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ ka ũkwĩkwatya ũtambũka kũya nthĩ ya Amerika Wakatatũ wa kyumwa kĩĩ. I have been told I must use everything in my power to keep this government accountable by using every legitimate means available that will call out, stop and break any scheme that is engineered by this government to loot taxpayers' money or oppress the people of Kenya. This, I promise, I will do day and night. Objective number two, the people have told me unanimously that for us to correct the evils that bedevil this country, William Ruto must be one term and must be sent home. That message was clear. To achieve that, I have been told and I'm persuaded that the united alternative government must identify one presidential candidate to face William Ruto in the next general election. Kenyans have made it very clear that we cannot gamble or take any risk that might bring William Ruto back. Kenyans are persuaded that we must do whatever it takes, including sacrificing our own personal political ambition, to identify one single presidential candidate. It's the only way to send this brutal regime home. One way and one round on 10th August 2027. I have been so persuaded. Athiani FM. Mwanake wĩna ũkũũ katĩ wa myaka 25 na myaka 30, ũla nĩ mwĩsĩlwa wa ũng'ei wa kwĩsĩla nzĩa sya wangangany'a wa simũ sya moko, nũsiĩĩtwe kĩsesenĩ kĩnini kya volisi kya Kĩmutwa kĩla kĩkwĩe Ũkambanĩ wa Kalama kaũndĩnĩ ya Masakũ, ĩtina wake kwĩtanwa kuma mokonĩ ma ene nthĩ ala me na ũthatu, vala ĩana atũmĩa nzĩa isu sya ũseleke kũvena mwaitũ ũmwe ilovia syake kwĩsĩla simũnĩ yake sokonĩ wa Kĩmutwa, vala ĩtina wa mwaitũ ũsu wesa kũvĩndũka na kwĩthĩa ilovia syake syonthe ila syĩ simũnĩ itevo, vala ĩndĩ mwanake ũsu waatĩanĩwa nake na kwĩkĩwa mbĩnĩ. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ kiva kĩvalo kya Kĩmutwa, James Kĩmeu, o tondũ mwandĩki wa maũvoo Joseph Malokambua eũtũelesya. Wa kĩvalo kya Kĩmutwa James Kĩmeu nĩ kana mwanake ũũ, ũla nĩ mwĩsilĩlw'a wa ũng'ei kwĩsĩla wangangany'a wa simũ, eetya mwaitũ ũmwe simũ yake sokonĩ wa Kĩmutwa na atũmĩa nzĩa sya ũseleke kumya mbesa sya mwaitũ ũsu simũnĩ, vala ĩtina wa kwĩka ũu atoloka. Ĩndĩ ene nthĩ maatĩanĩa nake, vala mamwĩkĩa mbĩnĩ na kũmũvũa kĩtutumo mbee wake kwĩtaanwa nĩ maovisaa ma volisi, na vala kwa oyu ũsiĩĩwe kĩsesenĩ kĩnini kya volisi kya Kĩmutwa eteele kũkomanw'a na mĩao. Ve kĩmwana kĩĩ kĩnoozĩa mũndũ vaa sokonĩ ũtesaa mboka. Kyaatya simũ yake na kyaumya mbesa, kyatũma kũndũ na kyasemba. Na kyasemba kyaatĩĩwa kyooswa vala kĩĩ kyaetwe. Ĩ kyaetwe tiw'o neew'a ngayaĩ na kyaetwe vaa ovisinĩ, vaa volisi. Kĩ vaa volisi, kyooka ĩ, kyeea mũndũ wa mboka kĩenda ũa mboka. Na kyeeyĩelesya kyambĩasya kĩthũkũmaa o kũu. Na mama ũũ ĩla watũmĩa mũndũ ũngĩ mbesa weethĩa ta kyasisya kyoona pin ĩla atũmĩa. Kyamwĩtya simũ ta kĩũkũna vandũ. Aĩ kyamwĩtya simũ tiw'o kya withdraw mbesa mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Na kyamwĩkĩsya simũ wake akyasemba. Nasisya ethĩa simũ nĩkua mbesa. Ĩndĩ kyasemba nĩkyo kyaatĩĩwa. Ĩ, na we kĩĩ kĩla ikũasa mũno kathi kwa Masakũ. Ĩĩ kyooswa kĩkomanw'a mĩao. Kĩwete ũtaalamu ũsu. No kĩmwana kĩnini mũno, no ii nini sya myaka between over 25 to 30. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma Kĩmutwa, ũkambo wa Kalama kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Twelekele kũya kaũndĩnĩ ya Meru, vala mũnini wa ngavana wa kaũndĩ sya Meru, Mwandũ Linda Kĩome, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũndĩ sya Meru nĩkwĩkĩĩthya kana amũika onthe ala manekiwe ngovia kuma kwĩ mũvango wa Meru Youth Service nĩmalika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kenda methĩwe matonya ũkwata maũtũĩka kĩvathũkany'o ala nĩ ma kũmatethya na kũmokĩlya kĩũkwati. Kĩome aweta kana mũvango ũsu ũvanĩe kũĩkĩĩthya kana amũika asu nĩmakwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o ala meũmatonyethya kwĩthĩwa matonya kwĩkwatĩa maũtũĩka na mawĩa isionĩ isu ĩvindanĩ yũkĩte. Stanley Mutua na livoti ĩsu. Kĩome aweta kana ve na ũtanu mũnene wa amũika ala me ungu wa mũvango ũũ na ala meteelete kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, aiweta kana silikalĩ ya kaũnti nĩkwĩkĩĩthya kĩla ũmwe wa amũika nĩwakwata ĩvuso ya kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, aiweta kana nĩmekwĩthwa matonya kũkwata maũtũĩka kĩvathũkany'o. Ithaigĩrwe manto ja program ya Meru Youth Service, ĩrĩa tũkwenda ana betũ batonya training ya gwita ngũgĩ na njara ciao, ikenda bomba gwitwĩra gantu kao. Ana baria ba graduatire bakomba gũtonya in September. September, October, bakethira betonya ki polytechnics cietu cia matũra, ikenda bomba gwitanwa ngũgĩ training ya waki, ngũgĩ cia stima, ngũgĩ cia mechanical engineering, ngũgĩ cia ũrugi, paint work, plumber, tiling, ngũgĩ cionthe iria bomba igwicwĩra gantu ga gwĩkĩra irio ndene ya kĩu na bomba igũ take care of their parents. Nĩ kavindanĩ kau vala ĩngĩ waweta kana ũtongoi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Meru nĩũkũthũkũma kwa vakuvĩ na ovisi wa mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, nĩ kana kwĩkĩĩthya amũika nĩmethĩwa matonya kũkwata ĩvuso ya kwĩkwatĩa mawĩa kuma nthĩ sya nza ungu wa mũvango wa Kazi Majuu. Kĩ budget ya mwaka juju tumeweka budget ĩrĩa ĩkomba kũrũngamĩra a youth betũ. Ũkethira kwĩna ana be vulnerable in the community, nontu twanya tũrĩa we are sharing in all 35 wards, gũtĩ mwana ũbwĩrĩte gũtigĩrwa, ikenda bomba gũtonya arĩa bathithirwe training. Kwĩna ngũgĩ irio cigũkũrũkĩra mwarĩ wĩtwa Roselyn Kathure Njogu, nĩ PS wa mantu ja diaspora, nĩwe ũgũtwĩra ana ba Kenya ngũgĩ na arĩa ome. Na so far, kũrũkĩra kĩ mũvango jũũ jwa Kazi Majuu, ibombete gũkũrũkia ana nkũrũkie 600,000 ndene Kenya. Nĩ mwarĩ ũmba gũtũa chances cia ana babaingĩ betũ, tũtige kuga ana betũ bate na ngũgĩ. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Ene nthĩ kuma soko na Masinga na mũthyũlũlũko kwĩ ũmũnthĩ nĩmatetheka na ũiiti wa metho wa mana kuma kwĩ sivitalĩ wa Golgotha wĩ ngwatanĩo na sivitalĩ wa metho wa Lions kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala kũatĩanĩa na matakĩtalĩ ũiitinĩ ũsu nĩ kana ũtũlo mũno wa ene nthĩ kuma isionĩ sya ndũanĩ mena mathĩna ma ũwau wa metho maiweta kana aingĩ ma ene nthĩ methĩĩtwe mateũvika nthĩnĩ wa sivitalĩ kĩvathũkany'o kũkwata ũiiti. Nĩ ĩseso ĩla yakathĩwa vanene nĩ amwe ma ene nthĩ ala maumya wĩtano kwĩ ĩseso yu yĩthĩawa yĩitwaĩwa kĩla yĩthĩwe yĩitwaĩwe kĩla kĩsionĩ kĩu sub kaũntĩnĩ ĩsu ya Masinga. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Musango na livoti ĩsu. Sababu kubwa ya kuleta watu hapa, tulikuwa tumeungana na Lions kuhakikisha watu wenye wako na shida ya macho wameangaliwa. wametibio. Nĩ Ndakĩtalĩ Kĩmanzi kuma sivitalĩnĩ wa Golgotha ayĩelesya kĩlĩlo kya ũiiti wa ũmũnthĩ, ũla ũkumya wĩtano kwĩ ene nthĩ methĩawa ĩvika nthĩnĩ wa masivitalĩ kũkony'a mathĩna ma metho moo, o na ĩngĩ kwosa ĩvuso ta yĩu ya ũiiti wa mana. Na hatutaki mtu yote akuwe kipofu kwa ugonjwa ambao inaweza tibiwa, rekebishwe. Tunawasihi nyinyi wote ambao wako nyumbani na hawajaweza kufika leo hapa Redeemed, siku nyingine wakati tuko na kliniki kama Golgotha pamoja na Lions, tunawasihi mkuje muonekane, ndiposa muweze kutibiwa. Nĩ ĩseso yĩla yakathĩwa vanene nĩ ma ene nthĩ ala mevikĩte ũiitinĩ ũsu. Nĩthĩĩtwe ngyũka kĩliniki kĩĩ kya Lions Club, nĩetete inyia-akwa mũkũũ, nũtethekete mũno. Nonete outreach ĩĩ yĩ na ũtethyo mwingĩ mũno, nĩkwĩthĩwa ti kĩla mũndũ ũtonya kwĩyĩthĩa ũiiti ũũ. Peter Mũtĩsya wa Mateng'e, numĩte kũu Masinga, na nĩ na ũtanu mũno nũndũ wa kwona kĩliniki kĩĩ kyũkie kũu kwitũ. Na kĩtũtetheesye mũno nũndũ wa maitũ ala akũũ, o na andũ ma mũika ala mena thĩna wa metho. Ũmũnthĩ twatetheka na ũtanu mũnene. Na tũkũlya ũkĩendee kwĩka ũu kĩla ĩvinda, nũndũ ithyĩ tũi na mĩnoo. Asyai maitũ nĩmeũtetheka, na andũ maitũ ala mena thĩna maitethekea vakuvĩ. Ndĩũvoya kwa silikalĩ, kĩla vandũ vonthe yĩthi. Kuma Masinga, kaũndĩnĩ Masakũ, ngilivoti ya Athiani, nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani FM. Koti wa Mwingi ũla wĩ kũya mũsyĩnĩ wa Mwingi kaũndĩnĩ ya Kitui nĩwamalĩkya esilwa elĩ masĩko sya kũtelemya kũaa andũ kĩvathũkany'o, kũndũ kĩvathũkany'o isionĩ isu sya Mwingi na mbondi ya silingi 100,000 kĩla ũmwe na ũĩkĩĩthyo wasyo, na ũũ nĩ ĩtina wa esilwa asu me elĩ kumĩlw'a mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa mbee nthĩnĩ wa koti wa Mwingi, Benson Kasavuli, na kũleana na mavĩtyo asu. Wycliffe Kyalo na livoti ĩsu. Ya mũsilwa wa mbee Margaret Nzangi nĩ kana kwĩ matukũ 2 ma mwei wa 8 mwakanĩ ũno kĩsionĩ kya Mwambũi kĩla kĩ sub-kaũndĩnĩ ya Mwingi ya katĩ kaũndĩnĩ ya Kitui nĩwamũtavisye Beatrice Alima aendee kũtala matukũ make vaa ĩũlũ wa nthĩ nũndũ nde na ndĩi ya kũlea kũmũaa. Ndeto ila mũsilwa ũũ wakaĩa na alĩkwe na mbondi ya silingi 100 na ũĩkĩĩthyo kana aĩve mbesa selesele 50,000. Ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa matukũ 16 ma mwei wa 9 mwakanĩ ũũ. Ĩkoani ya kelĩ ya kũtelemya kũaa nĩ ya Mũsee Mũtie ũla kwĩ matukũ 10 ma mwei wa 5 mwakanĩ ũũ, we na mwĩsilwa ũngĩ ũla ũteĩ mbee wa koti me kĩsionĩ kya Imba wadinĩ ya Nguni nĩmamũtavisye Joseph Mbuvi nĩwaĩle kũthama kĩsionĩ kĩu kana mamũae. Ndeto ila mwĩsilwa ũũ waleana nasyo na alĩkwe na mbondi ya silingi 100 na ũĩkĩĩthyo kana mbesa selesele 50,000. Ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa matukũ 28 ma mwei wa 9 mwakanĩ ũũ na kwambĩĩa kwĩthukĩĩw'a kwĩ matukũ 10 ma mwei wa 12 mwakanĩ ũũ. Ndĩsalũkĩlye itho ya Athiani 99.2 mũsyĩnĩ wa Mwingi, ũla ĩkĩlwe mbungenĩ kya Mwingi ya katĩ kaũndĩnĩ ya Kitui nĩtawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Aĩmi ma ng'ombe nĩmakũlw'a masũvĩana indo syoo na syĩndũ ila itonya ũtuma maandĩkĩthya wasyo ũĩthyanĩ woo wa indo kwa kũĩkĩĩthya kana nĩmanenge indo syoo kĩw'ũ kĩla kyaĩlĩte na ũĩthyo ũla waĩlĩte, na o ta ũu kũinenga syĩndũ sya kũnenga indo syoo vinya ĩvindanĩ yĩĩ ya thano. Kĩĩ kyawetwa nĩ Geoffrey Makau, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa indo kuma kũya isionĩ sya Matũngũlũ, na vala waweta kana ĩvindanĩ yĩĩ ya thano kwĩthĩawa na mbili mbingĩ, na nĩ laisi aĩmi kũkwata wasyo maema kũatĩĩa maũtao ala meũnengwa nĩ maovisaa ma ũĩmi isionĩ syoo sya ndũanĩ. Cessation ya mbili nũndũ wa sua yũĩte syalĩte mĩtũkĩ. After every 4 days matumbĩ ma mbili makalĩkaa. Kwoou farmers nĩmeadvaisiwa indo makavuvaa after every 7 days. Nũndũ mbili nĩsyo syetae mawĩa. Nũndũ nĩ ĩvinda ya kĩangazi na mbua yĩla kua na itheka ianĩke. Farmers nĩmagĩrĩte kũadvaisiwa manenge indo syoo supplements ta pellets kana mũtu wa kũa ta maize germ kana wheat pollen nĩ kana maikanange mĩĩ. Mũĩmi kwasya ng'ombe na mũĩmi kũa supplements ta mũtu ũsu waũnenga ng'ombe kana pellets. Wĩthĩa ii syĩndũ ii supplements syĩthaa mbesa nini kũte kwasya ng'ombe nima kana kwasya ng'ombe ĩmwe kana itatũ. Kwa ĩvinda yĩĩ kwĩna thano, kwoou andũ magĩrĩte kũnyivya indo, kwĩna nthambaa kwa wingĩ. Kwoou nĩvaadvaisiwa kĩw'ũ kĩla kĩthamĩĩe mambo kĩtavaa makĩsunge mekĩkĩa DCP ta supplements. Nĩnenga ĩndĩ indo nĩ kenda ikalike nthambaa. Ĩvinda yĩĩ ya kĩangazi, indo nĩkũthangĩtwe kwananga mĩĩ nũkwĩthĩwa iũkwata nutrients ila syaĩlĩte vala ikĩsie ithi kũĩthw'a, na nikĩsie kwĩthĩwa bado ilakĩte nutrients kwananga mĩĩ, na nĩgetha maenda manengwe supplements. Athiani FM. Kuma mwambĩĩo wa mbaĩ kwaĩ Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũkamba. Na ene nthĩ na atũmĩi ma lelũ wa kuma Kaw'ongo kũenda Kathome kwĩ wotinĩ ya Yatta kwa Vonza Kĩtutũlo kaũndĩnĩ ya Kitui nĩmavinga lelũ ũsu kĩsionĩ kya Mwani mayenda mwene kandalasi ũla ũnengetwe wĩa wa kũseũvya lelũ ũsu ekie malamu kĩsionĩ kya Mwani, kĩla meweta kana ta kĩthũku mũno, na ene nthĩ kĩsionĩ kĩu makĩie ũkwata mbanga ĩvinda kũenda yĩngĩ. Ũũ nĩ ũmwe wa ene nthĩ kĩsionĩ kĩu ayĩelesya itho ya maũvoo. Kauvongo na Kathome. Andũ vandũ nzĩa natemie na yu, ĩla kwĩtha ve na kĩtoo kingĩ vyũ, na ve accident ĩnekie vu kwanza, mũndũ ũmwe amba ũtũlĩka na sivitalĩ mpaka auma mayo kalivu monthe. Na yu twendaa contractor ũla ũnanengiwe wĩa ũũ wa kũtema vaa. Nũndũ anekĩie kũndũ kũmwe akĩla, kĩthanĩ vekĩwa, na vakĩlwa vai vesyoka vekĩwa kamani. Na yu vaa vena kĩtoo kĩ vetawa kwa Mwandukani. Yu twendaa na ũsisyo ũndũ tũkwĩkwa, vekĩwe maramu, nũndũ nĩ vathũku vyũ. Kwanza mbua yamina kua vethĩa vatavĩtũka. Athiani FM. Yu twendaa contractor. Athiani FM. Mũthya wa itho ya koliku saa ũmwe wa wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM, yĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene, mbaĩ ĩno ya Mũkamba.